Ko e hā ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu kātoa ki he nofo mali? Ko hono fakamatala ʻe he fituʻi talanoa ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e talanoa, ko e Tohi Tapu kātoa ē, vahevahe ki he talanoa ʻe fitu ʻo e fatu puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e Fakatupu, Sēnesi ʻuluaki mo e ua, tō mo e mafola ʻa e angahala, Sēnesi 3 ki he 11, talanoa ʻo ʻIsileli, Sēnesi 12 ki he 9 ʻo e 9, talanoa ʻa e kau palōfita, ʻAisea ki he Malakai, talanoa ʻa Sīsū Kalaisi, tohi ʻa Mātiu kia Sione, talanoa ʻo e kuonga fakamui, tohi Ngāue kia Fakahā vahe 20, mo e talanoa ʻo e fakatupu foʻou, Fakahā vahe 21 mo e 22. Tau kamata leva he lau ʻa e Tohi Tapu kātoa ki he nofo mali ʻi he talanoa ʻo e Fakatupu. ʻA ia, ko e anga ʻenau tuʻu ʻa e ngaahi talanoa ʻe fitu, sio ki he hokohoko ʻa e ngaahi tohi, Sēnesi ʻuluaki mo e ua, ʻo ʻalu ai pē kia Fakahā, tonu ki he vahe 21 mo e vahe 22 ai. ʻA ia, ka ko ia, ka ko e. Ko e talanoa leva ʻo e nofo mali ʻi he Fakatupu, Sēnesi vahe ʻuluaki veesi 27 ki he 28. ʻA ia ʻoku pehē pē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ʻi he ʻīmisi ʻoʻona, ʻio, ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, naʻa ne fakatupu ia ko e tangata, naʻa ne fakatupu ʻa kinaua ko e tangata mo e fefine. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, pea naʻe folofola kiate kinaua ʻe he ʻOtua ʻo pehē, Mo fakatupu, mo fakatokolahi, mo fakafonu ʻa māmani, pea ikuna ia. Pea mo pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e langi, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku totolo ʻi he fonua. ʻA ia, naʻe ngaohi tangata mo fefine ʻe he ʻOtua, te tau toki sio ki ai ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū, koeʻuhi ke na nofo mali. Hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tupu ko e hā e meʻa ʻe fakahingoa ʻaki ʻa e fakasōtoma. He ʻoku ʻikai ko ha mali ia. Ko e mali, ko e foʻi lea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu, ko e foʻi lea ia ʻa e ʻOtua ki he tangata mo e fefine naʻa ne ngaohi, ke na nonofo fakataha, pea na fakatupu. ʻA ia ko e veesi 28, tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, pea ne folofola, Mo fakatupu, mo fakatokolahi. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ki he kāinga, ke u fokotuʻu atu ko e fakatupu mo fakatokolahi, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻetau nofo mali, ʻa e ouau ko ē ʻo e feʻiloaki fakamali. ʻA e anga siʻetau nofo mo hotau ngaahi mali. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau lava talanoa ki ai, ka ʻoku talamai ʻe he niʻihi tokua ko e tō, ko e taimi naʻe mohe e tangata mo hono uaifi, ka ʻoku ʻikai. ʻOku ou fakaʻamu ke fakatonutonu e maʻu ko ē ʻoku lahi e maʻu hala. Ko e pehē ko e tō ʻa e tangata ko ē naʻe kai e foʻi ʻāpele pe ko e hā e meʻa. Ko e ʻuhinga tokua, ko e taimi naʻa na mohe ai, ka ʻoku ʻikai, ko e taimi naʻa na feʻiloaki fakamali ai, ʻa e ʻaho ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua mo fakatupu, mo fakatokolahi, naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, ko e ouau toputapu ia ʻo e anga ʻetau nofo mali, maʻa mo māʻoniʻoni, ko ʻetau tupu ai. Tupu au mei heʻeku tamai mo ʻeku faʻē, tupu ʻeku fānau meiate au, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ne hanga tāpuakiʻi ʻa e tangata ʻi he kamataʻanga, ʻe fakatupu mo fakatokolahi. Pea ʻalu leva Sēnesi vahe 2 veesi 18 ki he 25, pea folofola ʻa Sihova ʻa ʻElohimi, ʻOku ʻikai lelei ki he tangata ke toko taha, kau ngaohi maʻana ha tokoni ke ʻao mo ia. Tau sio ki he meʻa ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula he konga kimui, ki he meʻa ko eni ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ki he fekau mo e malanga ko ē ʻa e kakai tangata, kae ʻikai ko e kakai fefine, ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ʻoku ne ngāueʻaki e kiʻi konga ko eni, naʻe ngaohi ʻa e fefine maʻa e tangata, ko e tokoni ke ʻao mo e tangata. Koeʻuhi ko e fatongia ʻo e tangata ko ē naʻe tuku ki ai ʻe he ʻOtua ko e tauhi ki he ʻOtua ʻi he ngoue tapu ko ʻĪteni. Ko e fefine ke tokoni ki he tangata ke lava hono fatongia tauhi ki he ʻOtua. Pea hanga leva he ngaohi ʻe Sihova ʻElohimi mei he kelekele, fanga manu kotoa pē ʻo e fonua, manupuna kehekehe ʻo e langi, ʻomi ia ki he tangata ke vakai pe ko e hā e hingoa te ne ʻai ki ai, pea ʻilonga hingoa ne ʻai ʻe he tangata ki he meʻa moʻui takitaha, ko hono hingoa leva ia. Pea fakahingoa ʻe he tangata e ngaahi faʻahinga manu lalata, manupuna ʻo e langi, mo e faʻahinga manu kaivao. Ka ko e tangata naʻe ʻikai te ne ʻilo ha tokoni ke ʻao mo ia. Ko e ʻaho ni ia kuo tauhi kulī e kakai ia tokua e kau pālangi. Pea ʻoku ʻi ai e kau Tonga, ʻai ʻenau kulī tokua ko honau kiʻi leuleu māfana, ko honau kāpani, ko e tokoni ia ke ʻao. Ko e sio ki he ʻalu ʻetau moʻui ʻatautolu ʻo poto ange manu ia he tangata. Ko ia ke tau fakaʻikaiʻi. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e fefine ko e tokoni ia ʻo e tangata. Kau tupu hake e kau pālangi he ʻaho ni ko ē ke nau tali nautolu e nofo mali, nau ō ʻo kumi ʻenau kulī. Koeʻuhi tokua ke nau pau e meʻa tapu mo houʻeiki ki he mali ʻa e fefine mo ʻene kulī Pilitānia. ʻA ia, mou sio ki he ʻalu e kakai ki he fakalusa, mo e fakaʻotuamate, mo e fakamalaʻia, heʻenau liʻaki e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi, mo ne fokotuʻu ʻi he fakatupu, te ne ngaohi ʻa e fefine ke ʻao mo e tangata. Pea ko e hanga leva he ʻOtua ʻo talamai, pea fakatō ʻe Sihova ʻElohimi ki he tangata ha mohe maʻu, ʻo ne mohe, Pea ne unuhi hono hui vakavaka ʻe taha, ʻo ne fetongi kakano ko e māʻopoʻopo, pea ko e hui vakavaka naʻa ne toʻo mei he tangata, naʻe faʻu ʻaki ia ʻe Sihova ʻElohimi ha fefine, ʻo ne ʻomi ia ki he tangata. Sio, mai leva e fefine ko e toʻo mei he hui ʻo e tangata. Hui vakavaka ʻo e tangata. Tangata ko ē ko Thomas Aquinas, tangata ia he senituli 12, ʻe taha ia e kau tangataʻeiki failotu kalafi ʻo e siasi, ko ia naʻa ne pehē ko ē, ʻikai ke toʻo mei he ha hui mei he ʻulu ʻo e tangata, ke haʻu e fefine ʻo ʻulu ki he tangata, ʻikai ke toʻo ha hui mei he vaʻe ʻo e tangata, koeʻuhi ke tāmoloki he tangata e fefine, ka ʻoku toʻo e hui mei he tafaʻaki ʻo e tangata, koeʻuhi ko e fefine ʻe tuʻu tafaʻaki, ko e tokoni ki he ʻao mo kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lave ki ai, he ke ʻilo ko ē ko ha lau ia ʻa e Tohi Tapu, ko e lau ia ʻa e tangata ko eni ko Tōmasi ʻAkuainasi, ko e tangata ʻi he senituli 12. ʻOku lahi hono ʻave holo e lau ko ia, ko e lau ʻa e Tohi Tapu ʻikai, naʻe toʻo pē ʻa e fefine ia mei he hui vakavaka ʻo e tangata, koeʻuhi ko e kakano mo e hui ʻo e tangata. Koeʻuhi ke ke ʻofa ki he fefine ko ē ʻatu he ʻOtua ko ho uaifi, hangē tofu pē ko hoʻo ʻofa ki ho hui ʻoʻou mo ho kakano ʻoʻou. Talamai leva he veesi 23, pea pehē ʻe he tangata, ko e fai ko eni ko e hui mei hoto hui, kakano mei hoto kakano, ʻe fakahingoa eni ko e fefine, koeʻuhi naʻe toʻo ia mei he tangata. Ko ia ʻe tukuange ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, pea pīkitai ki hono uaifi, pea te na hoko ko e kakano pē taha. Naʻa na fakatou telefua e tangata mo hono uaifi, ka naʻe ʻikai te na mā. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko tautolu e mātuʻa tangata, ʻoku fekau ke tukuange ʻetau mātuʻa. Mou meaʻi ko tautolu ko ē ʻetau nofo faka-Tonga, lahi e palopalema ko ē he nofo mali ko ē ko e kaunoa e mātuʻa ʻa kitautolu e ngaahi husepāniti. He ko ʻetau ngaahi mali ʻo tautolu, he ʻikai ke nau haohaoa kinautolu ki heʻetau faʻē mo ʻetau tamai mo ʻetau ngaahi tuofāfine. ʻE tōnounou maʻu pē siʻi fefine ʻoku ʻomai he te nau sivi, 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 sivi. Ka mou ʻilo ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku nau fuaʻa pē kinautolu ia he pehē te ʻomai ha fefine ʻe taha ke hoko ko hoto hui mo hoto kakano, ko hoto konga ʻo kita. Mou meaʻi ki he talanoa fakahua ko ē ʻoku fai ʻaki mai kapau ʻe ngoto ha vaka ʻoku ʻi ai ho faʻē mo ho mali, ko hai te ke fakahaofi? Talamai kau faikava ke fakahaofi ko ia ho faʻē, te maʻu pē ho mali. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu ia, ʻikai. Fakahaofi, tukuange ho faʻē ʻaʻau. Tukuange ho faʻē ka ke fakahaofi ko ho mali ko ho kakano ia. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga pehē e fakahinohino heʻetau tukuange ʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ka tau pīkitai ki heʻetau ngaahi mali ke hoko ko e unit foʻou. Taimi naʻa ku kiʻi polokalama naʻe fai he letiō ʻi Tonga ko e Tali Fehuʻi. ʻE maʻu pē kakai nau tā mai ʻo kole mai ke tokoni ange mo siʻi ngaahi, ʻa ia ko e ngaahi uaifi. Pau ke ko e uaifi ʻene fānau ʻetau kau faifekau, fakaloloma ʻaupito. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai hana fānau, hanga leva e faifekau ia ʻo fekau hono foha ke liʻaki, koeʻuhi ko hono foha lahi ē, ke liʻaki e finemotuʻa. Mou sio ki he faʻahinga fakaloloma pehē ʻetau moʻui fakafaifekau, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamāvae e meʻa naʻe fakatahaʻi he ʻOtua. Ko e meʻa ni naʻe ʻuhinga pē mālie ke ʻi ai ha fānau. Ko e mālie naʻe ʻomai he ʻOtua ko e meʻa haohaoa pē ke fakahaohaoa ai ʻetau nofo. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua mo kole ki he ʻOtua. Ko e ongoʻi maʻu pē au ia ko e ʻuhinga pē ʻa e fakataʻe ha fānau ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui. Ko e sio kia Lesieli he talanoa ko Sēkope, naʻa ne tauhi ʻe ia e ʻaitoli ko Lēpani. Hola mai ia mo e ʻū ʻaitoli ʻo Lēpani. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku totonu pē ke ʻi ai e ngaahi meʻa, ngaahi ʻaitoli he moʻui ke kole ki he ʻOtua ke tā. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke, ko e ʻuhinga e talanoa ki ai, mahuʻinga ko ē ke tukuange ʻe he mātuʻa tangata ʻenau tamai mo ʻenau faʻē, pīkitai ki honau ngaahi uaifi ʻe na hoko ʻo kakano pē ʻe taha. Manatuʻi naʻa ku talanoa maʻu pē ko e fakatātā eni ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, kakano taha ʻa e toko ua. ʻOku ou ʻasi maʻu pē au mo hoku mali ko e toko ua, toko ua kehekehe, ka kuo fakakakano taha kimaua he feʻiloaki fakamali, koeʻuhi naʻe folofola e ʻOtua ʻaho ko ē naʻe fai ʻema mali, ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. ʻE mahino leva kiate au, pea mahino kiate koe hoʻo nofo mali, ko e fakatātā totonu pē ia ʻo e taha fakaʻotua. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki he taha. Teʻeki ke tau lava tautolu ʻi māmani ʻo sio ki he taha ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku nau kehekehe ʻa e toko tolu. Ka ʻoku ʻikai ko e tolu ʻOtua hangē ko e Māmonga, ko e kehekehe ʻa e toko tolu, ka ʻoku nau taha pē. ʻEiki ko e Tahaʻi ʻOtua ka ko e toko tolu. ʻIo, ʻEiki ko e Taha Tolu, ʻuhinga e lau ʻa Molitoni. Ko e Tahaʻi ʻOtua ka ʻoku nau toko tolu. ʻA ia, ko ʻetau kakano taha mo ʻetau ngaahi mali, ka ko e toko ua kehekehe. ʻA ia ko kitautolu, fakahā ai ʻa e ʻīmisi ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻA ia, ko e talanoa e nofo mali, ʻi he fakatupu. So, foki pē ki hē ko e ke sio ki he fakatupu, tau ʻalu leva eni ki he talanoa ʻo e nofo mali ʻi he tō. Haʻu leva ki he Sēnesi vahe 4, manatuʻi kuo hū mai e angahala, Mahino leva eni ʻe faingataʻa e fānau ʻa e fefine, pea ʻikai ngata ai, ka ko e tangata kuo fakamalaʻia, ke tau ngāue, tafe hotau puha, ke fafanga hotau ngaahi fāmili, ka te tau mate kotoa pē. ʻE foki ʻa e efu ki he efu. Ko e taimi lahi ʻe kau faifekau, ʻoku ou sio maʻu pē ki he fakaʻofa ko eni, ko e mahalo ko e meʻa pē eni ʻa e Uēsiliana, ʻoku ou faʻa sio ki he fakaʻofa e ngaahi hoa e kau faifekau, he mate kau faifekau ia, pea ʻikai ke toe tokangaʻi ʻe he siasi ia ʻa e hoa ʻo e kau faifekau. Ka ʻo kapau ʻe mate e hoa e faifekau, kae moʻui pē e faifekau, ʻe tokangaʻi lelei pē ʻe he siasi ia ʻene faifekau. ʻAlu pē ʻo faifekau mālōlō, ke tokangaʻi pē ʻe he siasi ia ʻene faifekau. Pea ʻoku ou talaange maʻu pē ki hoku mali, ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē ke u tanu hoku mali. Ko e ʻuhinga ia, koeʻuhi ka u toe mali. ʻOku ou fakaʻamu pē kau faifekau, kapau ʻe mate hotau ngaahi mali, kole ki he ʻOtua ke ʻomai ke tau nofo fakataha pē kiate ia, ʻo hangē ko e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ou ongoʻi maʻu pē au ko e pehē ko ē, ko e ʻai ke haʻu ha fefine ke haiani hoto vala mo e hā. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku moʻoni ia. ʻOku ou fakaʻamu pē kau faifekau ke poto pē koe hono haiani ho vala. ʻOku poto pē hono haiani hoku vala, ʻoku poto pē hono fō hoku vala. ʻOku poto pē hoku hoa ʻaku hono fai e ʻū meʻa ko ē, ka ʻoku ou fai pē e ʻū meʻa ko ia koeʻuhi ʻoku ou fakaʻamu au ko e konga ia ʻa e anga siʻi ʻofa hoku hoa. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo talaange ke ʻo haianeʻi mai e pongipongi Sāpate, ʻoku ou fanongo ko e kau faifekau pehē, nau fakapuhapuhaʻa ki honau ngaahi mali. Pea kapau ko koe ia, ʻoku ou fakaʻamu pē faifekau, ʻe tonu ko e konga pē ia ʻeta ngāue fakasevāniti ko ē ko e ʻulu kitaua e kiʻi fāmili. Tuku pē koe ʻo fai hoʻo fō, ʻa e tau pea ke fō atu mo e vala ho hoa, pea ke haiani pelupelu faʻo ke. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tonu ke tau fai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni ngāue ia ki he nofo mali ʻi he Tohi Tapu ke pehē, ko e ngāue ʻa e husepāniti, ko e ngāue ʻa e uaifi. Mole ke mamaʻo. Kae kehe, ko ʻetau ngāue ke tauhi hotau ngaahi fāmili ka te tau mate kotoa pē. Ko e lau ia Sēnesi vahe 3. Lau ia Sēnesi vahe 4, ʻoku mahino leva kiate kitautolu e folofola ko ē Sēnesi vahe 4 veesi 7, talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĒpeli, ʻikai ʻe ʻi ai ha hanga hake ʻo kapau ʻoku ke feinga ke lelei, pea kapau ʻoku ke feinga ke lelei, ʻoku ʻi he matapā ʻa e angahala ʻo tokotoaki mai. Pea ʻoku toka ʻene holi kiate koe, ka ʻoku ʻaʻau ke pule ki ai. ʻA ia, ko e ʻuhinga e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Keini, ʻoku tokotoaki mai e angahala ke ne puleʻi hoʻo moʻui, ka ʻoku tonu ke ke pule koe ki ai. Ke ke hanga ʻo talitekeʻi e angahala. Meʻa foki naʻe hoko naʻe ʻikai ke ne talitekeʻi e angahala, ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi mātuʻa tangata, ko tautolu ʻoku tokotoaki mai ki ai e angahala he taimi kotoa pē. Koeʻuhi ko e tokotoaki mai e angahala ko ē kia Keini, pea ne hanga leva ia ʻo puleʻi, pea ne pule leva ia ʻo ne fakapoongi ʻe ia hono tehina. Ka mou sio ko e foʻi lea tatau pē ʻoku ngāueʻaki ki he fefine ʻi he pehē, ʻe tuʻu ʻene holi ki hono husepāniti. ʻIa Sēnesi vahe 3. Talaange ʻe he ʻOtua ki he fefine. ʻE tō, veesi 16, ka ʻe tō hoʻo holi ki ho husepāniti, pea ʻaʻana ke pule kiate koe. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻe holi e fefine kiate kitautolu. Ka te tau hanga ʻe tautolu, ko e ʻuhinga e foʻi lea pule ko ē, ko e pule fakaehaua. Mou sio kuo ʻosi tuʻu pē ko e konga pē ia ʻo ʻetau tō ko ē ki he angahala. Ko e meʻa ko ē, ko e fakaehaua e siʻi moʻui ʻa e kakai fefine ngaahi nofo mali. Ko e meʻa ia ʻoku fakanatula ʻene hoko. Tau taau mo kitautolu e kakai kuo liliu ʻaki ʻetau moʻui e kosipeli. Ke liukava ʻetau moʻui. Pea tau tō, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke nofo sivisiviʻi ho hoa, kapau ko e faifekau koe. Taimi lahi foki ke manatuʻi, ʻe tō maʻu pē ʻetau ngaahi mali ʻatautolu heʻetau fuʻu, ʻetau faʻahinga sivi fakamāʻoniʻoni ʻatautolu. Tau sivi maʻu pē ʻetautolu, faingofua ʻetau sivi ʻi he tokotaha ko ē, faingataʻa maʻu pē hono sivi ʻetautolu, ʻetau moʻui ʻatautolu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Tō e holi ʻa e fefine ki he tangata, kae fakaehaua ia ʻe he tangata. ʻA ia, ko hoʻo nofo ko ē ʻi he siasi, tonu ke ke lea maʻu pē ʻi hoʻo ngaahi malanga, pea ke ʻeke ki he ngaahi uaifi mo e ngaahi husepāniti, ʻi hoʻo ngaahi malanga. Taimi ko ē ʻoku ke hanga ai koe ʻo fakahoko mai e folofola. ʻOku fēfē hoʻomou tauhi hoʻomou ngaahi uaifi, ngaahi husepāniti? Naʻa ʻoku siʻi nofo pōpula e uaifi ʻi ʻapi mo e kiʻi fānau, ʻi he fakaehaua e tangataʻeiki, koeʻuhi ʻoku ne pehē ʻe ia, tokua ko e ʻulu ia e kiʻi fāmili. Tonu ke tau lea maʻu pē ki ai. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Sēnesi vahe 4 kiate kitautolu mo Sēnesi vahe 3, ko e meʻa ia ʻe hoko. ʻE fakanatula pē hū mai e fakaehaua ia ki he nofo mali kotoa pē. Pea ʻoku totonu ke tau lea ki ai. Sēnesi vahe 4 veesi 19 leva ia, ko Lēmeki ia ko e kamata ia ʻo e mali tokolahi. Naʻe mali ʻa Lēmeki ia mo e ongo fefine ʻe toko ua. Mahuʻinga pē ke hanga ʻo fakatokangaʻi ai, ko e Fuakava Motuʻa ia ʻoku ʻatā e mali tokolahi ai. Tau foki ki he talanoa ʻo ʻIsileli, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokanga kitautolu he ngaahi folofola ko eni. ʻAlu ki Levitiko, Levitiko vahe 18, pea ko e veesi 22, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fekauʻaki ko ē pea mo e fakasōtoma. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fepaki mo e siasi he ʻaho ni, fakaʻamu pē ʻe kāinga ke lotu maʻu pē ki ai, ko ʻetau ngaahi kupu he ʻaho ni, ko e mo hotau ngaahi kāinga, hotau ngaahi tokoua faifekau, ʻoku ou tui ko e pē mo e ngaahi tokoua, ko homou kāinga fakatoto, kau faifekau ē, ʻoku nau ngāue he Metotisi Nuʻusila, ʻoku nau ngāue he Uniting ko eni ʻAositelēlia, ʻoku nau ngāue he Metotisi Hauaiʻi mo ʻAmelika, ʻoku nau tali ʻenautolu e fakasōtoma. ʻOku ou fakaʻamu ke lotu maʻanautolu, ke fakahaofi kinautolu ʻe he ʻOtua mei he fakamalaʻia ko eni. Talanoa ki Levitiko vahe 18 veesi 22, pea ʻoku tapu hoʻo mohe mo ha tangata, ʻo hangē ko e mohe mo e fefine, ko e meʻa fakalielia ia. Hū mai eni kiʻi fakapoto ia ʻa e kau toketā Tohi Tapu ko eni Uēsiliana tokua, ʻoku ko e fakalielia, ko e angahala ia. Ko e fakalielia tokua. ʻA ia ko e fakasōtoma, ko e fakalielia pē ka ʻoku ʻikai ko ha angahala. Ko e sio ki hono mimio e folofola ʻa e ʻOtua, kāinga, mou pehē ʻe tō ki he fakamalaʻia ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoua te ke mimio faʻifaʻitaki ki he kau toketā loi ko eni ʻo e Tohi Tapu, ko e faifekau, ko e kau faifekau loi ia ʻoku nau haʻu mo e ngaahi akonaki hala ke takihēʻi ʻaki e moʻui ʻa e siasi. Ko e meʻa fakamalaʻia hono fakaʻuhinga halaʻi ʻo e Tohi Tapu. Manatuʻi ʻa Siope vahe 42, e ngaahi kaungāmeʻa ʻo Siope. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia nautolu, hala hoʻomou fakaʻuhingaʻi au, mou ʻave haʻamou feilaulau kia Siope, koeʻuhi ke ne hanga ʻo hūfia kimoutolu, ʻe tō ʻeku houhau kia kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi ki he ʻOtua ʻetau fakaʻuhinga halaʻi ia he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou kole atu ʻe kau faifekau, kau malanga, lau mo toe lau, mo toe lau, mo toe lau, mo toe lau. Pea ʻoua te ke falala ha foʻi malanga he taʻu kuo ʻosi, pe ko e foʻi malanga naʻa ke fanongo ai, ʻi he Sione vahe 3 veesi 16, ka ke lau ʻe koe pea ke kole ki he ʻEiki, ʻomai muʻa ha meʻa foʻou kiate au ke u lea ʻaki. Mahuʻinga maʻu pē ke ʻoua te tau mimio e Tohi Tapu, hangē ko e kau toketā Tohi Tapu ko eni talamai tokua ko e fakasōtoma ko e fakalielia pē ia ka ʻoku ʻikai ko e angahala ia. Ko e fakalielia he Tohi Tapu, ʻoku ʻuhinga ia, he ʻoku ʻikai tali ʻe he ʻOtua, ʻoku fakaliliʻa ki ai e ʻOtua. Ko e lea fakalielia, ko e meʻa ʻoku fehiʻa ki ai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku kau ai e fakasōtoma, Levitiko vahe 20, pea te ke hiki atu ki he Levitiko vahe 20, pea ko e veesi 13. ʻOku ou fakaʻamu ke ke maʻu e ngaahi veesi folofola ko eni, pea ka mohe ha tangata mo ha tangata ʻo hangē ko haʻane mohe mo ha fefine, kuo na fakatou fai fakalielia, pea te na mate tāmateʻi, ʻe ʻi hona tumuʻaki hona toto. Tautea mate ʻe he ʻOtua ʻa e angahala kotoa pē. Manatuʻi ia. ʻI ʻĪteni, naʻe tala ʻe he ʻOtua ko e ʻaho te ke kai ai mei he ʻakau ē, te ke mate. He ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Toki haʻu pē ki he toenga, ko ʻene haʻu pē ki he talanoa ʻo ʻIsileli, ne fakasiʻisiʻi, ko e ngaahi angahala pē ʻe niʻihi ʻoku kau ai e fakasōtoma, ʻoku ne fokotuʻu ai e tautea mate. Ka naʻe fakaʻamu e ʻOtua he kamataʻanga ʻi ʻĪteni ke ke ʻilo pea u ʻilo, ʻe he tangata kotoa pē, ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Pea te ke mate, pea u mate, koeʻuhi ko e angahala. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku hū mai ai e angahala ki heʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku tautea mate ʻe he ʻOtua e fakasōtoma ʻi he Tohi Tapu. Kāinga, ko e ʻuhinga ia ʻaho ni, ko e fehuʻi foki ʻaho ni, ʻoku pehē pe te tau toe tautea mate koā e fakasōtoma. Tuku pē ki he ʻOtua, toki fai pē ʻe he ʻOtua hono tautea mate. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua ke fakahaofi honau laumālie mei hē. Pea fakahaofi mei he laumālie ʻo e kau faifekau ko ē ʻoku nau poupou e fakasōtoma. He mou sio ko e palopalema ko ē ʻo e meʻa ko eni. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ko ē ʻoku tauhi ki ai e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua e Tohi Tapu. Fakakaukau ko e ʻOtua e Tohi Tapu eni ʻoku ne talamai kiate kitautolu ko e meʻa fakalielia e fakasōtoma. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ne tali e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua e Tohi Tapu, ko e ʻotua mate, ko e ʻotua ʻaitoli, ko e ʻotua tamapua ia. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke ne tala ia ki he angahala ke fakatomala. ʻA ia eni ngaahi siasi fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke ne toe tala ia ki he fakasōtoma ke fakatomala mo e feʻauaki, mo e faʻa konā. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatomala ia. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻikai ke ne tala ia ki he angahala ke fakatomala, ko e ʻOtua mate ia. Ko e Sīsū kehe ia mei he Sīsū ʻo e Tohi Tapu. He ʻoku lotu e ngaahi siasi ko ia ki he Sīsū tamapua, mo e ʻOtua tamapua. Tau ʻai mahino pē koeʻuhi, mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni e mahuʻinga, ko e ʻOtua e Tohi Tapu, ko e ʻOtua moʻui ia ʻoku tau tauhi ki ai, pea ka ʻi ai haʻane folofola ʻoku ne tuku mai, ko e anga ʻetau tauhi ki he ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi ʻaki ʻene folofola. Ka ke ka liʻaki ʻene folofola, ʻoku ke tauhi ʻotua kehe koe. Meʻa naʻe hoko ko ē ki ʻIsileli, he ngaahi kuonga kau palōfita. Tau hiki mei ai kia Teutalōnome vahe 22, ʻoku ʻomai pē kiʻi potu folofola ko eni, koeʻuhi ke hoko pē ia ko e meʻa ke ke faleʻi ʻaki siʻau kiʻi fānau ʻi he siasi, hoko ki ai e ngaahi faingataʻa ko eni, Fanongo ki he lau eni Teutalōnome vahe 22 veesi 28 ki he 30, ka maʻu ʻe ha tangata ha taʻahine tāupoʻou ʻa ia kuo ʻikai poloʻi ki ha taha ʻo ne puke ia ʻo ne mohe mo ia ʻo ʻiloa ʻa kinaua. Pea ko e tangata naʻe mohe mo ia te ne ʻange ki he tamai ʻa e taʻahine ha siliva ʻe 50. Pea te ne hoko ko hono uaifi, koeʻuhi kuo ne fakamoʻulaloaʻi ia. He ʻikai ngofua ke ne tukuange ia lolotonga ʻene moʻui. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito hangē ko e meʻa ʻoku faʻa hoko pē ʻetau nofo he, tau tauhi ʻetau fanga kiʻi fānau ko ē he toʻutupu, ʻoku lava pē ʻoku feitamama kiʻi taʻahine ki ha taha. Ko e meʻa ʻoku totonu ke ke fai, ke ke fakahinohino ke na ō ʻo mali. Pea ko e taimi ko ē te na mali ai, pea ke ʻomai, he ʻoku fiemaʻu heʻetau fānau, lahi ʻaupito e vete mali, ko e sio statistika ʻoku ʻomai mei Tonga, ko e vete mali lahi taha ʻi he fānau mali kei taʻu siʻi. He ko hono moʻoni, tau lava ʻe tautolu ʻo fakamaliʻi kinautolu ke fakamāʻoniʻoni ʻenau nofo, ka ʻoku ʻikai ke tau tokoniʻi kinautolu ke mahino e nofo mali. Ko tautolu e kau faifekau, ʻoku totonu ke tau ʻomai e fanga kiʻi nofo mali kei iiki pehē, ʻo tokoniʻi, fakamatala kiate kinautolu ko e kē, kuo pau ke mo kē kimoua. Ko e kē, ko e ʻulungaanga maheni ʻaupito ia ʻo e nofo mali, tau kē kotoa pē. He kapau ʻoku ʻikai ke ke kē, mahino pē ʻoku ʻikai te ke siʻi ʻofa ho mali ke hanga ʻo talaange ha ngaahi meʻa te mo fepaki ai. Ko e kē, ko e meʻa mahuʻinga tau hoko ʻiate kitautolu ʻi he nofo mali, ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki te ne lava ʻa e fefakamolemoleʻaki. Sio, ko e meʻa ke tau hanga ʻo fakahinohino pehē ʻi he fanga kiʻi fānau ko ē ʻoku mali kei iiki, pea tau tokoniʻi. He ko e taimi lahi ko hotau society, tau vilitaki tautolu ke mali e kakai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku kiʻi nofonofo atu ʻo fuoloa, teʻeki ai ke mali, tau pehē, te ke mali ʻafē? Hangē ʻoku tau pehē tautolu ʻoku taʻefeʻunga ke nofo taʻemali ha taha. Pea ko e meʻa he siasi ko e fakakata ʻaki ai, totonu ke mali ʻa meʻa mo meʻa. ʻOku taʻofi ʻaupito e meʻa ko e fakakata ʻaki ai mali ʻi he siasi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku totonu ke fakakata ʻaki, ko e meʻa maʻa mo māʻoniʻoni mo mahuʻinga. Pea kapau ʻoku fakakata ʻaki ha taha ʻi ho siasi ʻa e ʻai mali, taʻofi. He ʻoku ʻikai ke totonu ke fai fakakata ʻaki. Pea ko e meʻa hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fai muli ni ko e ō mai ʻo mali ke maʻu e pepa. Mou sio ki heʻetau hanga ʻo ʻai taʻemāʻoniʻoni e nofo mali. ʻOku ʻikai ke totonu ke pehē, ko muli ni foki ia, ʻoku lava pē meʻa ko ē ko e de facto, ʻa e fakasuva, te fakasuva pē kita mo ha taha tapu mo houʻeiki, pea maʻu ai ʻete pepa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻahiʻahi lahi ia ʻetau kakai ko e ō mai ia ki heni ʻo fakasuva ke maʻu e pepa, kae toki foki ia tokua ki he mali, ʻoku ʻikai ke pehē ha meʻa ia. Ko e ʻuhinga ke tau maʻu ʻa e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ke tau hanga ʻo faleʻi ʻaki hotau kakai mei he fakamalaʻia ko eni ʻo e ngāue hala ʻaki ʻo e nofo mali. ʻIo, ʻoku mahuʻinga ke fakamāʻoniʻoniʻi e nofo mali ʻetau fānau. ʻIo, ʻoku mahuʻinga kapau ʻoku tau vilitaki ki he kakai ke nau nofo mali. Pea ko koe faifekau mo au, ko hota fatongia mahuʻinga ke tokoniʻi e kakai he nofo mali. He ʻoku haʻu e kakai tokolahi ki he nofo mali ʻo ʻamanaki ʻe solova ʻenau ngaahi palopalema kotoa pē, ka ko e maʻuhala ia. Tau ō mai ki he nofo mali, tau ʻilo ʻe kitautolu, ʻoku ʻikai ke ne solova ia ha palopalema, ʻoku ne ʻomai ia e palopalema foʻou. ʻOku solova e palopalema e nofo toko taha, ka ʻoku ne ʻomai ia e palopalema e nofo toko ua. ʻOku totonu leva ke tau tokanga, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke fai. ʻUluaki Tuʻi vahe 11, veesi ʻuluaki mo e ua, ʻoku toʻo mai pē au ke fakasīpinga kiate kimoutolu, ʻa e ʻofa ʻa Solomone ki he kau fefine muli tokolahi, fakataha mo e ʻofefine ʻo Felo, ʻa ʻene fefine Mōape, ʻĀmoni, ʻĪtomi, Saitoni, Heti, mo e ngaahi puleʻanga ʻa ē naʻe folofola ʻa Sihova ki haʻa ʻIsileli, ʻoua te mou ʻalu kiate kinautolu, pea ʻoua te nau omi kiate kimoutolu, kuo pau te nau fakaafe homou loto ke muimui ki honau ʻotua. Ko kinautolu ē naʻe piki ki ai ʻa Solomone ʻo ʻofa ki ai. Sio ki he hala e fili mali ʻa Solomone, ʻoku ou faleʻi maʻu pē ki heʻetau fānau, ʻoua te nau mali pālangi kinautolu, ʻoua te nau mali muli. Mou ʻiloʻi kāinga ko e meʻa ko ē ki he kau muli, kehekehe ʻa e anga ʻenau anga fakafonua ʻanautolu mo kitautolu. Kehekehe ʻaupito ia. Ka haʻu e fefine ʻoku lea ia he lea kehe. Pea ko e anga e nofo ia e pālangi, ʻoku fakakaukau e pālangi, ʻoku fakakaukau fakafoʻituitui pē pālangi, ko ʻene paʻanga ko ē ʻaʻana, ko e paʻanga pē ʻaʻana. Ka ʻoku tau fakakaukau fakatokolahi kitautolu ʻetau nofo fakatonga. Ko hoʻo paʻanga ko ē ʻa koe, ko e paʻanga ʻe fai ki heʻetau kiʻi putu. Ko e paʻanga ko ē ʻa koe, ko e paʻanga ʻe fai ki he kiʻi fakaafe ko eni fokotuʻu. Ko e paʻanga ko ē ʻaʻau, ko e paʻanga ia ʻe fai ʻaki e kiʻi mali ko eni. ʻUhinga pē, koeʻuhi ʻoku nofo, ʻoku tau fakakaukau fakatokolahi hotau, ʻa e anga ʻetau ʻulungaanga fakafonua fakatonga, ka ʻoku fakatokotaha e ʻulungaanga ia e kau pālangi. ʻA ia, totonu ke tau faleʻi maʻu pē siʻetau fānau, pea kapau ko e faifekau koe, ko e faifekau ha siasi ʻi muli. Faleʻi maʻu pē kinautolu ke nau mali pē mo ha Tonga. Ha Tonga ʻoku Kalisitiane. ʻA ia ko e kiʻi fānau pē ko ē ʻoku ke tauhi, totonu ke ke talaange. Mou sio ki he kiʻi fānau pē ʻoku tau tauhi heni, ʻa mou femaliʻaki pē ai. Taʻofi mo e mali ki ha siasi kehe. Hangē ko e siasi Māmonga. siasi, ʻa e ngaahi siasi taʻefakakalisitiane, ngaahi siasi ʻAhofitu. Ko e ngaahi siasi hangē ko e Pahai mo e hā fua e ngaahi meʻa, ʻoku ʻosi ʻilo pē tautolu ko e ngaahi siasi taʻefakakalisitiane. Tau lea tōmuʻa ki heʻetau fānau ke maluʻi kinautolu, tatau ia mo e mali muli ko eni ʻa Solomone, mahuʻinga ʻaupito ke fakaʻinoʻino kinautolu ki ai. Tau ʻalu leva ki he talanoa hono hoko, talanoa ko e kau palōfita, mahino leva kiate kitautolu, meia Malakai vahe 2. Tau foki atu ʻia Hōsea vahe 1 veesi 2 mo e 3, ko e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo fekau ʻa Hōsea ke mali pea mo e fefine feʻauaki. Hōsea vahe 1 veesi 2, ko e kamata eni e folofola ʻa Sihova ʻia Hōsea, pea folofola ʻa Sihova kia Hōsea, ʻalu ʻo toʻo mai ha fefine feʻauaki, mo e fānau feʻauaki ʻo mali mo ia. He kuo mātuʻaki fai feʻauaki ʻa e fonua ʻo tuku ʻene muimui kia Sihova. Pea ne ʻalu ʻo mali mo Kōmela, ko e ʻofefine ʻo Tipilaimi. Mou meaʻi e talanoa naʻe toe, ʻosi pē ʻena nofo mali, fanauʻi ʻena kiʻi fānau ʻe toko tolu, toe ʻalu pē ʻa Kōmela ia ki he feʻauaki. Pea fekau ʻe he ʻOtua ʻa Hōsea, ʻalu ʻo kumi mai ho mali, pea ke hanga ʻo fakatau ʻaki mai ha silini, pea ke ʻomai ʻo tauhi. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he meʻa ko eni, manatuʻi e talamai ʻe Sīsū, ko e foʻi ʻuhinga pē ʻe taha ko ē ʻe lava ai e vete mali, ko e feʻauaki ʻa ha taha ʻi he ongo meʻa mali. Ka ko e, ʻoku lava pē ke fakamolemoleʻi, pea kapau ʻoku fakatomala. Pea foki e kakai tangata ko e fakamolemoleʻi pē ia, ʻo pē ko e fakamolemoleʻi pea toe foki pē ia, ʻo ko e fakamolemoleʻi toe foki pē ia. Ka fakaʻamu ko e haʻu ha taha ko e fakamolemole, pea liliu ʻene, pea fakatomala, pea ʻoku tali ʻe he ʻOtua e fakatomala ko ia. Ka mou sio ko e meʻa ko e ʻuhinga hono ʻomai ē, koeʻuhi tonu ke tau ʻai e vete mali ke faingataʻa. Neongo kapau ʻoku feʻauaki ha taha ia ʻo e ongo meʻa mali, tau feingaʻi ʻaki pē hotau poto, hotau ivi fakaʻotua, tautolu kau faifekau ʻo faleʻi ʻa e fakatomala ki he tokotaha naʻa ne fai e kovi, pea tau uki ke na foki mai ʻo fakataha. Pea tau talaange kinautolu ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ne poto hono tauhi ʻa e uaifi ko ē naʻe ʻalu pea toe haʻu. ʻOku poto e ʻOtua, te ne lava e ʻOtua ʻo fakaivia ha husepāniti, pe ko ha uaifi, ke ne ʻofa ʻi hono husepāniti naʻe ʻalu pea toe haʻu. Ka kapau leva ʻe hokohoko atu pē ʻalu ia e tokotaha ko ē, pea ʻoku pehē ʻoku taʻefakatomala ia pea ʻoku tonu ke tukuange. Ka ʻoku mahuʻinga pē ai ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke, ʻoku tonu ke ʻoua te tau ʻai ke faingofua e vete mali. He ko e tau ko ē kia Malakai vahe 2, pea ko e veesi 15 mo e 16, ʻoku talamai leva ʻe he ʻOtua. Ka naʻe toe ʻi heʻene ʻAfio ʻa e Laumālie, pea ko e hā naʻe tokotaha ai pē, ko ʻene feinga ke ai ha hako fakaʻotua. Ko ia, mou lama homou laumālie ke ʻoua naʻa ai ha kākā ʻe fai ki he uaifi ʻo ho talavou, he ʻoku fehiʻa ʻene ʻAfio ki he vete. Ko e folofola ia ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA ia, ʻuhinga ʻoku fehiʻa e ʻOtua he vete mali. ʻUhinga leva ia, ko e momeniti pē hoʻo nofo mali, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻamu e ʻOtua ia ke ke vete mali. Mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo e meʻa ko ia. Ko e momeniti pē hoʻo nofo mali, ko ho fika ia. Ko e ʻaho pē ʻoku ke mali, ʻaho pē ʻoku mali ai ha tangata mo ha fefine, ko e ʻuhinga ia, ko e fika ia ʻoʻou. ʻOua te ke toe fakakaukau koe ʻoua naʻe tonu ke u mali au mo ʻAna ka ʻoku ou mali au mo Susana. ʻO mahalo naʻe tonu ke u mali au mo hai ka, ʻikai. Pea ko e meʻa ʻoku tonu ke ke faleʻi maʻu pē ki he kakai kotoa pē ʻoku nau nofo mali. Ko e ʻaho pē hoʻo mali, ko ho fika pē ia kuo ʻoatu. Ko hono ʻuhinga, ko e talamai ʻoku fehiʻa e ʻOtua he vete. Pea te tau aʻu ki he talanoa ʻa Sīsū, fakahoko kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e sio ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ke nofo mali ke ai ha hako fakaʻotua. Ko hono ʻuhinga ʻoku tonu ke fanauʻi ʻetau fanga kiʻi fānau, pea tau ʻohake kinautolu ke fakaʻotua honau anga. Fakahinohino kinautolu ki he folofola, fai e lotu fakafāmili, tau tauhi kinautolu ke fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ki he mali ʻa e tangata mo e fefine Kalisitiane. Ke ʻohake fanga kiʻi fānau ko e hako fakaʻotua. Ko e meʻa pē ʻe lava ai, ko e lau e folofola kiate kinautolu, ko hono fakahinohino lelei kinautolu mei he folofola he taimi kotoa pē. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē ʻoku taau ke tau fai ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fehiʻa ʻa e ʻOtua ki he vete. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mali ai ha taha, ko e nofo mali pē ke toki fakamāvae ʻe he mate. Fēfē leva ʻa e vete mali, tau toki sio ki ai he talanoa ʻa Sīsū. ʻOku talamai ʻe Sīsū, talanoa leva ʻa Sīsū ki he nofo mali, talamai leva ʻe Sīsū ʻi Maʻake vahe 10, veesi 6 ki he 9. ʻA ia ko e fehuʻi foki ʻa e kau Fālesi, hā e meʻa naʻe fakaʻatā ai ʻe Mōsese e vete mali. Talaange leva ʻe Sīsū, tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka ʻo homou anga, ko ia naʻa ne tohi ai e tuʻutuʻuni ko ia kiate kimoutolu. Ka ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatupu, naʻe ngaohi tangata mo fefine ʻa e kakai. Ko e meʻa ko ia, ʻe tuku ai ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, ke ne pīkitai ki hono uaifi, pea ʻe hoko ʻa e toko ua ko e kakano pē taha. Tā ʻoku ʻikai te na kei ua, ka ko ha kakano pē taha. ʻAua, pea ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ʻanenai, feia ʻa e ʻOtua he vete, ko e meʻa kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. Tatau pē pe ko e hā, pe ko e ʻikai ke ʻi ai ha fānau, pe ko e fakamaauʻanga, pe ko e hā. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo ʻe kau tangata. Ko e vete mali, ko e meʻa fakamuimui taha pē ia ke tau fai. ʻOku ʻikai ko e meʻa ke, kiʻi meʻa pē, fekau ke vete. Kiʻi meʻa pē fekau ke vete. ʻOua ʻai ke faingofua pē tau hanga fakamalaʻiaʻi kitautolu, heʻetau hanga ʻo tuʻutuʻuni ke vete ha kiʻi nofo mali, ko e meʻa naʻe haʻihaʻi ʻe he ʻOtua. Totonu ke tau fai e poupou kotoa pē, ke nofo mali, ke na lava nofo fakataha. Ka ko e, ʻo kapau leva ʻoku hanga ʻe he motuʻa ia ʻo toutou tā e finemotuʻa ʻo lavea. Tala ia ki he polisi. Pea ke fekau ʻe koe e finemotuʻa ko ia ke tuʻu ia ʻo mavahe. He kuo hoko e nofo mali ia he tuʻunga pehē ko e fakatuʻutāmaki. Naʻa ku ʻalu ʻo faiako ʻi Vanuatu. He ʻapiako ʻoku Tohi Tapu ai. Ka lolotonga e fakamatala ko ē ki he mahuʻinga ko e ʻapiako eni kau faifekau Vanuatu. Fakamatala ki he mahuʻinga ke ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ʻo honau ngaahi mali, pea te nau hanga ʻo fakaehaua. ʻOku ʻikai ke maʻu ke tama ʻe taha ia, ʻo tala mai ʻo ʻeke mai kiate au, ka ʻe anga fēfē leva kapau ʻoku ʻikai ke mau taaʻi homau ngaahi mali, ʻe anga fēfē mau hanga puleʻi kinautolu. ʻO mahino leva kiate au, tā ko e kau ako faifekau ko eni, ʻoku fakahinohino pē kinautolu ia ʻe he tūkunga ko ē ʻenau anga fakafonua, ko e meʻa ke puleʻi ʻaki honau ngaahi mali ko hono taaʻi. ʻE mou sio ki he fakalilifu ʻa e ngaahi feituʻu, ko e ngaahi feituʻu ia ʻoku teʻeki ai ke maʻu ai totonu e kakai fefine. Ko tautolu ʻi Tonga monūʻia hotau kakai fefine. Ko tautolu pē ʻi Tonga he Pasifiki, ʻoku ʻi ai e tuʻunga māʻolunga e kakai fefine ʻi heʻetau anga fakafonua. ʻOku totonu ke fakamālō e kau fefine Tonga kotoa. Mou manatuʻi, naʻe fononga mai mei muʻa naʻe ʻosi akoʻi pē Molitoni ia he kolisi ʻo hoko ai e kau fefine. Sia kau fefine tuʻu e papa māmāloa ko ē, kei tuʻu e māmāloa ko ē ʻi kolo. Pea naʻe ʻosi pule pē Kuini Sālote ia ʻi Tonga. Sia ʻoku tuʻunga māʻolunga pē kakai fefine ʻi hotau fonua. Pea ngaahi fonua kehe ʻo e Pasifiki, ʻoku fakamāʻulaloʻi ʻaupito e moʻui e kakai fefine. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, mahuʻinga ʻaupito kapau ko koe ʻoku ke faifekau, toutou haʻu e finemotuʻa ho siasi ʻo tala atu ka ʻoku taaʻi hono mali. Ko e meʻa ʻaʻau ke ʻalu ʻo lea ki he motuʻa ke ʻoua te ne tā e finemotuʻa. Kapau leva ʻoku ne toutou tā pē, fekau e finemotuʻa ke tuʻu ʻo ʻalu, ke tala ki he polisi ʻo fakaʻilo koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke totonu ke hokohoko atu ha nofo mali pehē ia. ʻO mamahiʻi ai ʻe he motuʻa ia ʻa e finemotuʻa. ʻIkai ngata ai, ka meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kapau toutou ʻalu pē motuʻa ia, toutou liʻaki e finemotuʻa, toutou ʻalu ia mo ha fefine kehe, kuo taʻefakatomala ia. ʻOku ʻikai ke kei totonu ia ke hoko atu ha nofo mali pehē. Kae kehe, ko e nofo mali, ko e meʻa fakaʻotua ʻoku tauhi ʻaki ke aʻu ʻo fakamāvae ʻe he mate. Maʻake vahe 12, 24 ki he 25. ʻI vahe nima pē eni ʻoku ʻomai ke hanga ʻo fakatokangaʻi, pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻikai ko hono ʻuhinga ia. Veesi 24. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku taʻe te mou ʻilo e Tohi Tapu ko e ʻumaʻā e māfimafi ʻo e ʻOtua, he ka toe tuʻu leva ʻa e kakai mei he pekia, ʻe ʻikai ha maʻu uaifi, pe ha maʻu husepāniti. Ka te nau hangē ko e kau ʻāngelo ʻi hēvani. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nofo mali ia ʻi he toetuʻu ʻi hēvani. Nofo mali ʻoku fai pē heni, talamai foki ʻe Māmonga ia, ko e meʻa ko e mali taʻengata. Ka talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e nofo mali, ʻoku ʻikai ke fai ha nofo mali he toetuʻu. ʻA ia, ko ʻetau nofo mali, ʻoku fai pē heni. Ko ia, mahuʻinga ʻaupito ke tau tauhi ʻetau ngaahi nofo mali, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku tau maʻu ki he nofo mali, fai pē heni. Fakakaukau mai pē pe lava ke te kole ki he ʻEiki, he te sio pē ki hoto mali ʻi hēvani. Te lava ke te kole ki he ʻEiki, ke te tangutu fakataha pē mo ia, ʻoku ou tui ʻe fiefia pē ʻEiki ai. Ka ko e meʻa ko ē ke fakakaukau ke te ʻi ai ha nofo mali ʻi hēvani, manatuʻi ko ʻetau ō ko ē ki, ko ʻetau ʻi hēvani, ko ʻetau feohi ko ē pea mo e ʻEiki. Ko e meʻa ia te ne hanga ʻo fetongi ʻa e anga siʻetau feohi mo hotau ngaahi mali, ʻetau ngaahi nofo mali. Ko ʻetau feohi fakamali, ko e vīsone ia ʻo ʻetau feohi mo e ʻEiki. ʻA e taha hotau laumālie mo hotau ngaahi mali, pehē tofu pē ʻa e taha hotau laumālie pea mo hotau ʻEiki ko e ʻEiki ʻofa naʻe mate maʻatautolu. Ko ia, ʻa ia ʻoku sio ki ai ko e fakatupu ē, tō he angahala, ʻIsileli, kau palōfita, tau fou mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fēfē leva e lau ʻa e Tohi Tapu ki he nofo mali ʻi he kuonga fakamui? Ko e hā e lau ʻa e nofo mali, ʻoku kiʻi lahilahi. Tau lele vave pē, ko Loma vahe ʻuluaki, ko e lau ia ki he fakasōtoma, veesi 26 mo e 27, ko ia naʻe tuku atu ai kinautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi feinga, ʻa ia ko e koto fakalielia, ʻo nau kakai fefine, naʻa nau tuku ʻa e fai fakaenatula, ka nau hiki ki he anga ʻoku makehe mo natula. Pea pehē foki mo e kakai tangata, ka nau liʻaki ʻa e fai ki he fefine, ʻa ia ʻoku fakaenatula, ka nau mātuʻaki ʻafu ʻi he feholiʻaki, ko e fai ʻe he tangata mo e tangata ʻa e meʻa taʻetaau, pea ko ʻenau maʻu ē ʻi he sino ʻonautolu ʻa e totongi naʻe hoa mo ʻenau hē, he naʻe totonu ke pehē. ʻA ia ko e meʻa fakaenatula, ʻoku hangē pē ʻoku fakahinohino ai, ko e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, taʻefakaenatula ia, pea taʻefakaʻotua. Pea ʻoku tatau pē ia mo e meʻa ʻoku tau sio, ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō 11, ʻoku ne pehē, ʻoku fakaenatula ke ʻulu loloa ha fefine, ko e ʻufiʻufi fakaenatula ia, ko e ʻuhinga ia kuo pau ke ʻai ai ʻufiʻufi ʻi he ʻulu ʻo e fefine, ʻi heʻene haʻu ki he lotu, ko hono ʻufiʻufi fakalaumālie ia. Ko e meʻa fakaenatula, ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he meʻa fakalaumālie. Ka mou sio ko e kakai kuo tō ki he fakasōtoma, kuo liʻaki atu kinautolu ʻe he ʻOtua ke fai honau loto. Pea ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakahaofi kinautolu mei ai. ʻUluaki Kolinitō vahe 6, ʻe fakatokanga pē kiate kitautolu. Veesi 9 ki he 11, tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo pē ka ʻilonga he niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻikai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu, ʻikai ha feʻauaki, pea lotu ki he ʻaitoli, pea tono ʻunoho, pea moʻui fakapelepele, pea fai fakasōtoma, pea kaihaʻa, pea mānumanu, pea faʻa konā, pea kapekape, pea fai fakamālohi, te ne maʻu tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe pehē hamou niʻihi, ka naʻa mou fufulu kimoutolu, ka naʻe fakaului kimoutolu ki he faʻahinga tapu, ka naʻe ngaohi kimoutolu ke mou ko e kau angatonu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻaki ʻa e Laumālie ʻo hotau ʻOtua. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga ke ʻoua naʻa kākaaʻi kitautolu ʻe ha taha. ʻO tala mai e feʻauaki, mo e fakasōtoma, mo e tono ʻunoho, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko e konā, mo e lotu ʻaitoli. ʻOua naʻa ʻi ai ha taha te ne kākaaʻi kitautolu ʻo ne pehē ʻoku sai pē ngaahi meʻa ko ē. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, kākaaʻi kitautolu ke pehē ʻoku sai pē ngaahi meʻa ko ē. Tala mai ʻe he ʻaposetolo, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ne fai ha meʻa pehē. ʻO kau ai e feʻauaki, tono ʻunoho, pea mo e fakasōtoma. Ka ko kitautolu, naʻe fō kitautolu, naʻe fakamaʻa kitautolu. Pea kuo ngaohi kitautolu ko e kau angatonu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau nofo maʻu ai. ʻUluaki Kolinitō vahe 7, pea ko e veesi 1 ki he 5. Ko e ʻuhinga eni ko ē ʻo ʻetau nofo mali, pehē leva ʻe Paula, ka koeʻuhi ko e meʻa naʻa mou tohi ki ai, ʻoku lelei ki ha tangata ke ʻoua ʻe ala ki ha fefine, ka ko e meʻa ʻi he lahi e feʻauaki ke takitaha maʻu hono uaifi ʻoʻona, pea maʻu takitaha foki ʻe he fefine hono husepāniti ʻoʻona. ʻA ia, kapau ʻoku ʻahiʻahiʻi kitautolu, kapau ʻoku ʻahiʻahiʻi koe ki he feʻauaki ka ʻoku ke tokotaha, totonu pē ke ke mali. Kapau ko e uitou koe, ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ʻahiʻahiʻi koe ki he feʻauaki, ʻoku sai ke ke mali. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, kapau te ke lava pea ke nofo tokotaha, ka kapau ʻoku ʻahiʻahiʻi koe ki he feʻauaki, sai ange ke ke mali ʻi hoʻo vela ʻi he afi. Talamai, kapau te ke mali, ke fai ange ʻe he husepāniti ki hono uaifi ʻa e tōʻonga totonu, pea pehē foki ʻe he uaifi ki hono husepāniti. ʻOku ʻikai ʻa e uaifi ke faʻiteliha ki hono sino ʻoʻona, ka ko hono husepāniti pē, pehē foki ʻoku ʻikai ʻa e husepāniti ke faʻiteliha ki hono sino ʻoʻona, ka ko hono uaifi. ʻOua te mou māvae, ngata pē nai ʻi haʻamou loto taha ke fai, ʻo fuoloa siʻi pē, koeʻuhi ke mou ʻataʻatā ke fai ha lotu, kae mou toe fakataha telia naʻa ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻe Sētane, ʻo mou taʻefakakātaki. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻetau nofo mali, e feʻiloaki fakamali. Naʻe ʻeke mai e tokotaha kiate au, ko e tokotaha mali eni, pe ʻoku tau ʻuli ʻa e tangata ʻi heʻene feʻiloaki fakamali pea mo hono uaifi. ʻOku ou talaange ʻikai. Ko e ʻoku tau ʻuli kitautolu he fai feʻauaki mo e tono ʻunoho. Ka ko e ouau ko ē e feʻiloaki fakamali, ko e ouau maʻa mo māʻoniʻoni ia, mai he ʻOtua ke tauhi ʻaki ʻetau anga ʻetau nofo mali, ʻoku tala mai ʻe he fakahinohino ʻa e ʻaposetolo hē, ko e meʻa ke tau fai maʻu ai pē, pea tau māvae pē, fuoloa siʻi pē, koeʻuhi ke tau ʻataʻatā ke fai ha lotu, pea telia naʻa ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻe Sētane ʻetau taʻefakakātaki. ʻA ia, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e feʻiloaki fakamali ko e meʻa ke maluʻi ʻaki ʻetau moʻui mei he feʻauaki. ʻUluaki Kolinitō vahe 7 veesi 32 ki he 34, ko siʻeku feinga ke ʻoua naʻa mou loto moʻua, ʻoku moʻua ʻa e loto ʻo ha tangata taʻemaʻu uaifi ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene feinga ke hōhōʻia ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Ka ko e tangata fakauaifi, moʻua hono loto ʻi he meʻa ʻo māmani, heʻene feinga ke hōhōʻia hono uaifi, pea fetōhoaki ai hono loto. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, nofo tokotaha, ʻoku sai ange ke nofo tokotaha ki he ʻEiki. Kapau ʻikai te ke lava, pea ke mali, pea ke ʻilo kuo pau ke vaeua ho taimi. ʻE tatau pē mo kitautolu kau faifekau, ʻe vaeua hoto taimi. Ko ia ʻoku totonu pē ke ʻi ai hoto taimi ki hoto mali, mo hoto taimi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, pe ko e tangata fakauaifi, pau ke moʻua hono loto ʻi he meʻa ʻo māmani, he te ne feinga ke hohōʻia hoto uaifi. ʻIo, ko e meʻa kovi ʻai ke hohōʻia hoto uaifi. Taimi lahi pē ʻoku tau faʻa pehē, naʻa sio mai hotau ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku te ilifia ki hoto mali, ngaahi meʻa pehē, meʻa lelei ia. ʻAi ke hohōʻia hoto mali, pea ʻai ke ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻoku te ʻofa ki hoto mali. Tautolu Tonga foki ʻoku ʻikai ke tau lava ʻai ke hā, ko tautolu Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke tau Tonga pē, ka ʻoku tau Tonga Kalisitiane. Tau ʻai ke hā ki he kakai kotoa pē ʻa e fakaʻotua ʻetau tauhi hotau ngaahi uaifi. ʻEfesō vahe 5, ʻEfesō vahe 5, pea ko e veesi 25 ki he 33, ko e kiʻi konga eni ʻoku fakafoki ai kitautolu ʻe Paula, ʻene fakahinohino e nofo mali, tā ko e nofo mali ia, ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ki ai, ko e ʻuhinga ia ki he siasi mo Kalaisi. ʻEfesō vahe 5, veesi 25 ki he 33. ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi ʻo hangē foki ko Kalaisi ʻene ʻofaʻi ʻa e siasi ʻo ne līʻoa ʻene ʻAfio koeʻuhi ko ia, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ki he folofola hili ʻene fufulu ia ʻi he paʻalutuʻanga ko ia ko e vai, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia ʻoku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ai hano ʻila pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe te ne māʻoniʻoni mo taʻemele. ʻOku totonu ke pehē foki ʻa e ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ki siʻonau ngaahi uaifi, ko siʻonau sino kinautolu. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono uaifi, ʻoku ne ʻofa kiate ia. Seuke, ʻa ne feia ʻe ha taha ki hono kakano ʻoʻona, kae kehe ʻoku ne fafanga mo tauhi ia, ʻo hangē foki ko e fai ʻa Kalaisi ki he siasi. He ko e ngaahi kupu kinautolu ʻo hoto sino. Ko ia, ʻe tukuange ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae pīkitai ki hono uaifi, pea te na hoko ko e kakano pē taha. Ko e misiteli taumamaʻo eni, ka ʻoku kau ʻeku lea ʻaʻaku kia Kalaisi mo e siasi. Ka ko kimoutolu foki fakafoʻi tangata ē, takitaha ʻofa ki siʻono uaifi ʻo hangē ko ʻene ʻofa kiate ia, pea ko e uaifi ke ne fakaʻapaʻapa ki hono husepāniti. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ko e fatongia mamafa ko ē ʻo Kalaisi ki he siasi, ko hono fakamāʻoniʻoniʻi e siasi ʻaki ʻene folofola. Ko hotau fatongia ia kau faifekau ki he siasi. Fakamāʻoniʻoniʻi e siasi ʻo e ʻOtua ʻaki ʻene folofola. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ou pehē ai kau faifekau, totonu ko e fatongia ia ʻoʻou mo au he uike kotoa pē ke ta malanga ʻi he siasi. Ta malanga ki he siasi ke ta fafanga ʻa e siasi. Koeʻuhi ko e siasi, ko e uaifi ia ʻo Kalaisi. Pea kuo tuku mai ʻe Kalaisi kiate kitaua ʻa e fatongia ke ta hanga ʻo fakahinohino, fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi hono uaifi ʻaki ʻene folofola. ʻOku totonu ke ta nima mo e vaʻe ʻi hono fakakakato. Naʻa nau pehē, kapau ʻoku ʻikai ke lava ke ke toʻo e malanga pongipongi, pe ko e malanga efiafi, fēfē ke ke ʻai koe e malanga Pulelulu, kole ki he siasi, tuku mai muʻa e malanga Pulelulu, ke ke malanga maʻu pē koe ai, koeʻuhi ke ke hanga ʻo fai haʻo ako Tohi Tapu ai mo e siasi, ke ke fafanga fakalaumālie, mo e fakakaukau pē ki ai. Tautefito kapau ko koe faifekau ʻoku totongi koe ʻe he siasi, ke ke tauhi e siasi. Fēfē hoʻo fai ho fatongia fakafaifekau kapau ke nofonofo pē koe ʻo toki malanga tuʻo taha he māhina ʻe tolu, ka ʻoku totongi koe ʻe he siasi. Nau totongi pē koe ke taʻutaʻutu pē ʻo siosio pē, maʻu lotu pē, hangē pē ko kinautolu. Ko e pehē pē ʻoku totonu pē ke tau fakakaukau kau faifekau, ʻoku mātuʻaki taʻefeʻunga ia. ʻA e ʻomai ʻe he siasi e silini ke totongi ʻaki kitautolu ʻetau ngāue fakafaifekau. Ka ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu e tefitoʻi ngāue fakafaifekau ko hono fafanga ʻa e fanga sipi ʻa e ʻOtua ʻoku tuku ʻo fakafalala mai kiate kitautolu. ʻOku ou ʻamanaki pē te ke tokanga ki he meʻa ko eni. Ko e foki ni pē, ʻō, sai pē ia kuo ʻosi poto pē kau malanga ia. ʻOua. ʻOua te ke fakafalala ki he kau malanga, mou ʻilo ko e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi māvaevahe ʻo e siasi. Talamai ʻe Paula, ʻuluaki Kolinitō vahe 3, ʻoku ʻikai ke tupu e moʻui ʻa e siasi ke nau matuʻotuʻa, koeʻuhi ke nau feʻofaʻaki. Ko e meʻa ʻoku vave ai e hū mai e fakavahavahaʻa mo e fetāufehiʻaʻaki he siasi pea tau kē, pea tau mātuku, mo e felaulauhi, mo e fakavahavahaʻa, mo e feʻiteʻitani. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mate e ngāue ʻa e kakano hotau siasi, ʻoku ʻikai ke moʻui e folofola ʻi hono fakahinohino, he ʻoku haʻu maʻu pē kau malanga ʻi he siasi, ko e ʻai pē kiʻi meʻa pē ia ʻaʻaku pē ke u mālieʻia, ʻoku haʻu e tangata malanga, pea te fakakaukau ki ai, ʻoku haʻu maʻu pē kau malanga, ʻai pē kiʻi foʻi meʻa pē ʻoku ne mālieʻia pē ia ai. ʻOku pau pē faifekau ʻoku ʻikai te ke kau ai. Ko ʻetau malanga, ko ʻetau tuʻu hake ʻo fakaava e folofola ʻa e ʻOtua, fafanga e kakai ʻa e ʻOtua ʻaki e folofola. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ʻetau tefitoʻi fatongia ia, tau hanga ʻo tauhi ʻa e uaifi ʻo e ʻEiki, tuku fakafalala mai kiate kitautolu, pea tau toki ʻofa leva ki hotau ngaahi uaifi. ʻUhinga ʻoku pehē te ʻofa ki hotau ngaahi uaifi, ko e ʻofa ki hoto konga ʻoʻota. ʻUluaki Tīmote vahe 3 veesi 4. Ko e toʻo mai pē konga ko eni, koeʻuhi ke hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko ʻetau ʻuluaki potungāue ʻetau ngaahi fāmili. Kapau ke nofo mali, ʻoku ʻikai ko e ʻuluaki potungāue ʻa koe faifekau ʻa e siasi. Ko e ʻuluaki potungāue, ho uaifi mo e kiʻi fānau. ʻAi ke moʻui e lotu fakafāmili. ʻAi ke moʻui hoʻo lau folofola mo e kiʻi fānau ʻi ʻapi. Akoʻi lelei kinautolu, ʻai ke ʻoua ʻe hoko ʻetau fānau ko e fānau fakamaveuveu ia ʻi he loto fale ʻo e siasi. Koeʻuhi ko e te ke tokanga koe ki ai, lahi ange ʻeta tokanga ʻataua tokua ʻi he siasi. ʻOua. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ʻia Tīmote, Tīmote vahe 3. Talamai leva ko e konga eni ʻo e ngaahi tāuʻanga ʻo ha taha mo e lakanga fakafaifekau. Veesi 4. Ko e tokotaha ʻoku pule lelei ki hono fale ʻoʻona, ʻoku mapuleʻi ʻene fānau ʻi he fakaʻapaʻapa ai pē. Ka ʻo kapau ʻoku ʻikai lava ʻe ha tangata ke pule ki hono fale ʻoʻona, pea fēfē haʻane tauhi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua? Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. Fēfē haʻo tauhi e siasi ʻo e ʻOtua kapau ʻoku ʻikai te ke lava ʻe koe ke ke tauhi ho loto fale ʻoʻou? Fakaʻamu pē ʻe kau faifekau kapau naʻe teʻeki ke ke fai ha lotu fakafāmili mo e lau folofola fakaʻaho mo e kiʻi fānau, kamata ai. Pea kapau kuo ke fai, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Lau ia ko ho fatongia mahuʻinga taha ʻi he ʻaho ʻe ono he uike. Ko hota fatongia fakamahuʻinga taha hono fafanga fakalaumālie hoto mali, mo e kiʻi fānau, mo e kakai kotoa pē ʻoku nofo ʻi hotau malumalu, he ko e taimi lahi ʻoku ʻomai e kakai, tuku mai ki hotau malumalu, ko ʻetau ʻuluaki potungāue, maʻu ai pē, maʻu ai pē. Tatau pē pe ko e hā e lahi e fuʻu siasi ʻoku ke puleʻi, ko e vāhenga ngāue ʻoku ke tokangaʻi. ʻUluaki mahuʻinga ko e ʻuluaki potungāue ke lava lelei, hoʻo potungāue mo e kiʻi fāmili. Ka ʻoka ʻikai lava ia, ʻoka ʻikai lava ke tauhi, pea ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai, kapau ʻoku vete mali ha taha. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamahino, ʻoku te mātuʻaki taʻetaau mo e ngāue ko eni. Kapau ʻoku te haʻu ke ngāue, kamata ʻete ngāue pea te vete mali ai, mahino pē ʻoku te taʻefeʻunga. Ko hono ua, naʻe ʻi ai pē kau faifekau, ko e siʻi faifekau ko Fekemafi, ʻoku ngāueʻaki maʻu pē, he ko e meʻa moʻoni eni ʻoku ou lea ki ai. Naʻe palesiteni honau siasi Tonga Houʻeiki. ʻUhinga ʻene hifo mei he lakanga, he ne hoko e kiʻi maumau hono foha, ki he kiʻi fefine pē, lolotonga ʻenau nofo ʻi he siasi. Pea fakafisi ai pē ʻa e tangataʻeiki mei hono lakanga fakapalesiteni. Naʻe pehē mateakiʻi ia ʻe he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e kuohili, ʻa e mahuʻinga honau ngāue ki heʻenau ngaahi loto fale fakafāmili. ʻAho ni ia kuo hangē tukuange pē fānau kau faifekau ke nau ō noa ʻi he pō hangē eni ia, ko e meʻa fakafiefia tokua ia e sio, ʻoku taʻelotu e fānau kau faifekau. Kiate au, ʻoku mamahi ʻoku laumālie, he ʻoku sio ʻoku taʻelotu e fānau kau faifekau. Mālō pē mo e mai e fānau e kau faifekau niʻihi ʻo afe mai ki he lotu, ki he ngāue fakafaifekau, ka ʻoku ou ʻilo pē ʻe au, ko e ʻai koe ke pehē ko ʻenau ō mai tokua ke hoko atu e ngāue fakafaifekau. ʻIkai ke nau ʻilo ʻenautolu e ngāue fakafaifekau, ʻe naʻe ʻikai ke tokangaʻi lelei kinautolu ia ʻi honau ngaahi ʻapi, ke fakahinohino lelei kinautolu. Ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai ko ha ngāue tukufakaholo. Ko e ngāue ko eni ko e ngāue fakamoʻui laumālie. Ko e ngāue ʻa e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe kau faifekau mo kimoutolu kotoa pē, ʻe pē, ʻe akoʻi pē ʻete kiʻi fānau, pea ka ʻiloange, ne hoko ko ha faifekau ʻi he ʻaho, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga maʻu pē ʻetautolu fakakaukau ko e ngāue tukufakaholo tokua eni. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke maʻu ha tāpuaki e ngāue fakafaifekau. Mole ke mamaʻo. Ko e tāpuaki ʻoku maʻu ia ʻia Kalaisi. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ha taha, mātuʻaki fakatupu foʻou ia, ko e tāpuaki ʻoku maʻu ai. He foʻou ko ia, ʻia Kalaisi. ʻA ia, ko e Hepelū vahe 13 leva veesi 4, ʻe fakaʻamu pē ke fakamahino pē kiate kitautolu, ʻi he fakahinohino ko eni ngaahi folofola e kuonga fakamui, pehē leva he talanoa ʻa Hepelū, ke lauʻi lelei ʻa e mali ʻe he kakai kotoa pē, pea ke taʻeʻuliʻi ʻa e mohenga, he ko e kau feʻauaki mo e tono unoho, ʻe fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e konga eni ia ʻo e moʻui ʻa e kakai ko ē kuo tohi honau hingoa ʻi he langi, siasi ʻi he langi. Talanoa ki ai Hepelū vahe 12, pea koeʻuhi kuo nau ʻosi tohi hotau hingoa ʻi he siasi fakalangi, talamai leva ʻe Hepelū, ko ia ko e meʻa heʻetau maʻu ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai. ʻA ia ko e ngāue eni, ko e taha eni e ngaahi ngāue ko ia, ko e tauhi ke maʻa ʻa e mohenga ʻo e nofo mali. Meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ʻoku maʻa ʻete feohi pea mo hoto mali. Ko e meʻa maʻa ia, ʻai he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi, koeʻuhi ke fai ʻaki ʻetau ngaahi nofo mali. Kae kehe, tau ʻalu leva ki he talanoa ko ē ʻo e nofo mali, mou sio ko ʻetau fou mai he fakatupu, tau ʻilo ai ko e meʻa eni naʻe tāpuakiʻi he ʻOtua ʻetau nofo mali, fakatupu mo fakatokolahi. Tau fou mai he angahala, ʻe tō ʻa e angahala, tau ʻilo, ʻe hoko mai e fakaehaua e kakai fefine he loto fale ʻo e nofo mali, totonu mo kitautolu kau faifekau ke tau lea maʻu pē ki ai. Tau haʻu ko ē ki ʻIsileli, tau ʻilo ai. Ko e talanoa ko ē ʻo e nofo mali, ʻikai ko e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Pea ʻoku ʻikai ko e mali mo e muli, fakahinohino ko ē ʻa e ʻOtua. Pea haʻu kia Malakai vahe 2 veesi 15 mo e 16, tau ʻilo ʻoku fehiʻa e ʻOtua he vete mali. Haʻu kia Maʻake vahe 10 veesi 6 ki he 9, Talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ko ē kuo fakatahaʻi ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. Ko ʻetau nofo mali, ʻoku ngata pē ʻi māmani, ʻikai ke fai ha nofo mali ʻi he toetuʻu. Tau aʻu ko ē ki he kuonga fakamui, ʻa ia naʻa tau toki sio ki ai, talamai ko e fakaenatula, ko e mali ʻa e tangata mo e fefine. 1 Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 11, heʻikai hū ha taha ia ʻoku feʻauaki, tono ʻunoho fakasōtoma ki he moʻui taʻengata. 1 Kolinitō vahe 7, talamai kiate kitautolu ai, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke mali, taʻe ange ke mali ʻi he feʻauaki, Hepelū vahe 13 eni naʻa tau sio ki ai, naʻa tau tala atu ai maʻa e nofo mali. Kae kehe, tau aʻu ko ē ki he tohi Fakahā, ko e fakaʻosi e talanoa e nofo mali ʻi he fakatupu foʻou, talamai leva kiate kitautolu ʻi he Fakahā vahe 22, veesi 14 mo e 15. Monūʻia kinautolu ko ē kuo fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, te nau hū ʻi he matapā ʻo e kolo, pea koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui. Ka ko e fō hotau kofu fakahinehina, ʻoku ʻuhinga ia ʻi he Fakahā vahe 19, ko hono fakaafeʻi kitautolu ki he taʻane, kātoanga taʻane, ʻa ia ko hēvani, ko e kātoanga taʻane ʻa e Lami pea mo hono uaifi. Fakahā vahe 19 veesi 9. Pea ne pehē kiate au, tohi, monūʻia ka ko kinautolu kuo tala ki ai e kātoanga taʻane ʻa e Lami. Pea ne toki pehē kiate au, ko e lea ni, ko e ngaahi folofola moʻoni ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e taʻane ko ē kuo tala kiate kitautolu, ko e taʻane kuo tala ki he kakai kuo fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole, ko eni ʻoku mau fakahinohino kimautolu ki he nofo mali, ngaohi mo kimautolu kau faifekau, siʻi kaungā Kalisitiane, ke mau hoko ko e kakai ʻoku mau tauhi ʻemau nofo mali ʻo fakafou he folofola ʻa e ʻAfiona. Tauhi ke maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e anga e feohi fakamali. Tauhi ke maʻa mo māʻoniʻoni ʻaki ʻa ʻemau ʻofa ki siʻomau ngaahi uaifi, ʻo hangē tofu pē ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki ho siasi. Tauhi ke maʻa mo māʻoniʻoni ko ʻemau ʻuluaki potungāue fakafaifekau ia, ʻa e tauhi ʻo ʻemau ngaahi mali, ʻemau ngaahi uaifi, mo ʻemau fānau, ke māʻopoʻopo e anga siʻenau nofo pea ʻohake kinautolu ko e hako fakaʻotua. Pea ʻoku mau kole ʻOtua Māfimafi, ʻa e niʻihi eni ʻOtua Māfimafi kuo nau fou mai ʻi he vete mali, pea tuku muʻa ke nau ʻilo pē, ʻi ai pē fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻi ai pē ngaahi palopalema ʻikai toe lava ke toe fakatahatahaʻi, ʻa e pau pē ke fou ʻi he vete mali, ʻo kapau kuo fou ai ha niʻihi, fakamolemole ʻa e ʻAfiona ʻEiki, ka ke hanga fakafoki kinautolu kiate koe, pea fakaʻutaha siʻenau ngaahi nofo mali foʻou kuo toe kamata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻi ai ha fehuʻi?